The Torah Broadcasting System of Kodesh. Please enter your password. Hello, Rav Avram Groys of Nitra. להקלטה, הקישו אחת. לשמיעה, הקישו ש... Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic, Nitra Rebbe Beit Shemesh. Press, you've chosen to record within Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title. And at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. תפארת שבחסד, חול המועד פסח תשפ"ב. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער זאל העלפן דבוק אין אייבערשטן, זיך פרייען מיטן אייבערשטן, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, מיטן טאג, און ווי די חזל זאגן טאקע בו מיטן אייבערשטן, דאס איז שמחה של מצוה, ושמחת בחגך. אפאר קלייניקייטן, טאקע איין זאך אין די בחינה פון קרבן תודה, וואס מ'טאר נישט מקריב זיין קרבן תודה, קרבן פסח, דאס איז חמץ, איז דא אין דעם א געוואלדיגע ענין, ווייל נארמאל איז דאך דא די עצם פסח איז די תודה, מ'דארף נישט די תודה מיט די גאנצע זאך, די עצם פסח שרייט ארויס תודה. חוץ מזה אויך תודה בשם השם אקרא, די תודה האט א מטרה, דער פסח, די גאנצע פסח, דאס איז די מטרה פון אים, וואס מען מאכט אלעמאל מיט די חמץ און מען רופט צו עסן מענטשן, אספרה שמך לאכול, די פסח פעלט עס נישט אויס, די עצם פסח שרייט ארויס תודה. נאך א זאך, אין דעם פסח איז מען שמועסן די בארדיטשובער יעדן טאג האט צוויי בחינות, אין די בחינה פון יום טוב האלט מען שוין א טאג ווייטער, אין די בחינה פון די ספירה האלט מען נאך אונטערשטעליג מיט א טאג. דער בארדיטשובער גייט ארום באריכות אז אין די קדושה איז נישט קיין סתירה, אין די זעלבע טאג קען זיין צוויי בחינות, א גאנצע אריכות. איז דארף מען פארשטיין דארף מען טאקע מיטלעבן די ענין פון פסח, די ענין פון די יום טוב איז אתערותא דלעילא וואס דער אייבישטער גיבט, האלט מען שוין א טאג ווייטער, און די ענין פון די ספירה איז וספרתם לכם דאס זענען אונז, און אין דעם איז מען נאך אונטערשטעליג מיט א טאג, און דאס איז דער רצון השם פסח זאל זיין יעדע יעדע טאג צוויי בחינות. פארשידענע זאכן וואס מ'דארף אויסשמועסן. ווען מיר שמועסן נאך די ענין פון חג באופן כללי ראשי תיבות חסד גבורה. אז צו ווייזן אז טאקע די עיקר ענין פון די יום טוב איז טאקע אהבה, אבער אהבה אן קיין יראה דאס איז גארנישט, ס'מוז זיין אביסל א ענין פון יראת שמים אויכעט, מען דארף אכטונג געבן ווי שטייט אין רמב"ם וכו', איז ראשי תיבות חסד גבורה. און טאקע די עיקר ענין פון ושמחת בחגך וואס ס'שטייט סוכות, דארט האט עס נאך א ראשי תיבות גמר חתימה, אקעי דאס איז אין כאן המקום להאריך. נאך פארשידענע זאכן וואס מען דארף אויסשמועסן. אין די הגדה זאגט מען מה נשתנה. אונז פרעגן אויך די קשיא פון אייבערשטן מה נשתנה הלילה הזה זאגן די ספרים הקדושים מכל הלילות פארוואס די גלות האט זיך אזוי אויסגעצויגן מער ווי די פריערדיגע גלות'ן. איז כביכול דער אייבערשטער דארף דאך אויכעט ענטפערן א תירוץ עבדים היינו דאס איז די תירוץ פון אייבערשטן אויכעט. וואס איז די תירוץ וואס דער אייבערשטער ענטפערט? אז וויבאלד דאס האט א הסבר, דאס איז נישט דווקא פאר די עבירות, דאס איז נאך ווי אם פקדי פקדתי א המשך פון גלות מצרים, וואס ולא יכלו להתמהמה מ'האט געמוזט ארויסגיין פאר די צייט, על החשבון אז מ'וועט שפעטער משלים זיין. דאס הייסט ואילו לא הוציא הרי אנו ובנינו ובני בנינו, מ'וואלט אריין אין נ' שערי טומאה אשר משם אין דרך חזרה כל באיה לא ישובון אפיקורסות, פון דארט וואלט מען קיינמאל נישט געקענט ארויסגיין. ממילא האט אונז דער אייבערשטער געמוזט ארויסנעמען פאר די צייט אויפן חשבון אז מ'וועט עס שפעטער משלים זיין. אין די ענין האבן שוין גערעדט באריכות מ'וועט נאך זען אין די הגדה אינעווייניג, מ'הייבט אן די ארבעה בנים דברה תורה, די ענין פון פסח איז אברהם אבינו קירב רחוקים. מיר שמועסן טאקע די עיקר איז טאקע והגדת לבניך די אייגענע קינדער, למען אשר יצוה את בניו את ביתו אחריו. אבער אזוי ווי אברהם אבינו האט געקוקט נישט נאר אויף די קינדער, אויף די תלמידים, מקרב זיין די גאנצע וועלט צו די אמונה, בפרט די אידישע קינדער, די אידישע נשמות וואס איז דא א ערבות אויף אונז, איז איז דער יסוד שטעלט מען אוועק ביים סדר נאכט אין די ענין פון קירוב רחוקים וויאזוי דאס דארף צוגיין. אין די ענין פון דעם חכם וואס ער ווייסט שוין די יסודות האמונה, נאר ער ווייסט נישט די הלכות, מה העדות והחוקים והמשפטים דארף מען זאגן די הלכות. אין די ענין פון דער תם וואס ער ווייסט נישט די יסודות האמונה, אבער ער איז מוכן צו הערן. ס'איז אזא איינעם דארף מען אויך זאגן. און דער שאינו יודע לשאול זאל מען נישט זאגן מי שצריך את הרב שיבוא אליו, דו לויף אים נאך ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש. אבער ווייזט ווייטער דא דער רשע וואס ער פרעגט נישט ער זאגט, ער קומט לקנטר'ן ער גלייבט נישט און ער וויל נישט גלייבן, ער וויל נישט הערן די אמת, ס'קומט אים אויס בעסער נישט צו גלייבן. נישט משנה צי ס'איז וועגן דעם ווייל ער האט געגעסן מאכלות אסורות אין דעם גלגול צו אין יענעם גלגול, ממילא מטמטם ליבו של אדם און ער וויל טון וואס ער וויל, וועגן דעם וויל ער נישט גלייבן, וואס דעמאלס וועט ער האבן א תיקון בסופו של דבר, אבער די די נכון לעכשיו, היינט צו טאג, טארסטו אים נישט מקרב זיין, ווייל ווייל פארקערט ער קען האבן השפעה אויף דיר, דארפסטו אים מרחק זיין און טשעפען און פארשעמען, און אויב ער האט א שורש בקדושה, מיט דעם וואס דו וועסט אים מכניע זיין מיט דעם וועט ער האבן א תיקון. און אמאל איז דאס טאקע א בחינה אז ער האט נישט קיין שורש בקדושה. למעשה נישט משנה, דעם אפיקורס טאר מען נישט מקרב זיין פארקערט מען דארף אים מרחק זיין און פארשעמען ברבים בפאר טאקע שינו. סא אפילו אברהם אבינו מידת החסד, דער אפיקורס, דער סארט אפיקורס ווי ר' נחמן זאגט וואס ער וויל נישט גלייבן, איז פארקערט מען טאר אים נישט מקרב זיין מען דארף אים מרחק זיין, אין מאור ושמש איז דאס מבואר כמה פעמים, דאס איז די 20% פון ערב רב זענען ממש עמלקים וואס איז מצוה לרחקם און מען טאר זיי נישט מקרב זיין, ווייל אויף דעם איז געזאגט געווארן קשה גרים קשה גרים לישראל כספחת. ידוע פון רבי ר' מיילעך אזוי ווי אנדערע תלמידי בעל שם וואס האבן עוסק געווען אין קירוב, איז איז אברהם אבינו בכבודו ובעצמו אראפגעקומען צו אים. ר' איציקל פלעגט פארציילן אז ער איז געקומען מיט א, און א חלק פון די קירוב גייט דאך אויפן אופן פון מוציא יקר מזולל כפי תהיה, אויפן אופן פון והיה ברכה אז מען דארף קענען העלפן אידן, האט אברהם אבינו אויך געווען דער ערשטער וואס האט באקומען א כח צו ווינטשן. איז אברהם אבינו מכאן עומד ומשמש אף התם עומד ומשמש, עד היום דרייט ער זיך ארום און העלפן אידן, איז ער אראפגעקומען מיט א קאפעלוטש, דארט איז געווען פיל גראזן אדער סגולות, קמיות, פרעגט אים רבי פרעגט אים רבי מיילעך וואס איז דאס? זאגט ער מיט דעם העלפט ער אידן, ער דרייט זיך עד היום, פרעגט ער מען קען דאך מתפלל זיין, מיינט זאגט ער מיינסט יעדער איינער איז מיילעך? על כל פנים האט ער געוויזן ידוע פון צדיקים, דער קרעטשניפער רבי פלעגט זאגן, דער רבי סאטמאר. אז אז מ'האט אים געזען אנגעטון מיט סטראקעס וכו' וכו'. על כל פנים האט אברהם אבינו געזאגט פאר רבי ר' מיילעך, איך האב זיך אויך געטון אין קירוב, זאג איך דיר דעם זאלסטו מקרב זיין דעם נישט, אפילו דער מידת החסד טאר אויך נישט מקרב זיין יעדן, דער אפיקורס איז מצוה לרחק בכל בכל האפשר, און דער סדר שטעלט מען אוועק ביים סדר נאכט דער סדר אויף א גאנץ יאר אין קירוב רחוקים, וועמען דארף מען מקרב זיין וועמען נישט. מ'וועט דאך רעדן אין די הגדה באריכות, מה הקשר מה העדות והחוקים והמשפטים הלכות הפסח, מה הקשר הלכות הפסח צו דער ענין פון סיפור יציאת מצרים, דאס איז א רמב"ם אויכעט וכו', מ'וועט דאך רעדן פון דעם אין כאן המקום להאריך. פאר מען גייט ווייטער, ווייסט מען דאך די ענין פון זכר ליציאת מצרים, אז אפילו שבת און מכל שכן יום טוב ביי אלע ימים טובים ממש איז זאגט מען זכר ליציאת מצרים. מה הקשר אלע ימים טובים וואס דער שורש פון אלע ימים טובים איז יציאת מצרים? דאס איז דאך די פשט והיה הדם לכם לאות, ווי די מפרשים זאגן אז מהאי טעמא הייסט אלע ימים טובים א אות, עד כדי כך אז מ'לייגט נישט קיין תפילין ביי ימים טובים אויכעט. פשט איז, דער אות איז די בחינה פון יום טוב אין די וואכן, מיט די מסירות נפש פון יציאת מצרים פון פון די מכת בכורות, די מסירות נפש פון קרבן פסח, האט מען ממשיך געווען די בחינה פון יום טוב אין די וואכן, און אלע ימים טובים איז זכר ליציאת מצרים, דער שורש פון אלע ימים טובים כידוע דאס איז פסח. ממילא פסח דאס איז פשוט, מתן תורה דאס איז ווייטער א תוצאה פון פסח, סוכות כי בסוכות הושבתי ווייטער בהוציאי אותם מארץ מצרים, ווייטער דאס הייבט זיך אויכעט אן פסח, יום כיפור מחילת עוונות מ'איז ארויס פון מצרים, די עגל וכו', ס'איז ווייטער דער ענין פון פסח וואס דער די קליפה פון די עגל קומט פון מצרים, און יום כיפור דאס איז אלעס א תוצאה פון פסח אז מ'גייט ארויס פון די קליפה. אבער מה הקשר ראש השנה צו זכר ליציאת מצרים? ראש השנה איז די בריאת העולם, וואס האט עס מיט יציאת מצרים? אבער דער תירוץ איז, אוודאי ראש השנה בתור יום הדין איז שוין געווען פאר דעם אויכעט, ס'איז א יום הדין פאר די גוים אויכעט. אבער עדיין האט מען עס נישט געגעבן פאר די גוים פאר א יום טוב. דער קדושה פון דעם טאג, דער יום טוב וואס אונז קענען זיך דערהייבן, יעדער שבת יעדער יום טוב קען מען ארויסגיין פון מצרים, דער שורש ווערט נמשך פון פסח, זכר ליציאת מצרים. אז אין יעדער עת רצון אפילו שבת און מכל שכן יום טוב, קען יעדער איד ארויסגיין פון מצרים. נאר שבת דארף מער האבן א זכות, אבער יום טוב אפילו פשוט'ערע מענטשן כאפן זיך אויך מיט, דווקא וויבאלד ס'איז קלענער, בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס. מיט דעם ענין קען מען פארשטיין דער רבי קרעטשמער רבי געדענק איך צוויי מאל, איינמאל געדענק איך טאקע חול המועד סוכות ביים טאנצן צווישן מנחה, עס איז געווען יום טוב סוכות, ביים טאנצן צווישן מנחה מעריב, איז דער רבי אזוי כידוע געווען אזוי בגילופין, און האט ער געהייסן זינגען והיא שעמדה, האט ער געזאגט, חוץ פון דעם וואס ס'איז דא א ענין צו מישן די ימים טובים, איז זאגט ער אז מען זינגט סוכות אויך והיא שעמדה איז מען סוכות אויך נישט חמציג, דער הייליגער רבי בצחת לשונו. אבער אבער די לעצטע יאר איז אויך געווען ראש השנה ביינאכט וואס מ'האט געזען מורא'דיגע זאכן וואס ער האט שוין געוואוסט וואס ס'גייט זיין, מורא'דיגע זאכן, האט ער געהייסן זינגען והיא שעמדה און האט געזאגט אז קיינער זאל נישט פרעגן פארוואס. אבער אבער דאס איז טאקע דער ענין ווי מיר שמועסן ווי דער רבי אליין האט געזאגט א אנדערס מאל מישן ימים טובים. ווייל אלע דער שורש איז אלעס טאקע דער זעלבער פסח זכר ליציאת מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אפילו שבת, יום טוב, כסדר אין יעדע זאך זוכט מען צו מאכן א ענין פון זכירת יציאת מצרים, ווייל דער שורש פון פון דער ענין, און מען האט שוין גערעדט אסאך וואס טאקע דער ענין אזוי וויכטיג למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אבער למעשה אזוי שטייט אין תורה, טאקע טאקע דעם סדר נאכט דארף מען געדענקען א גאנץ יאר. און דאס איז דער גאנצער פסח וואס מען פראווען, מען פראוועט די. אקעי, ס'ווערט אביסל שפעט, מיר זאגן דא אביסל אין מצוות המלך און מיר גייען אין די מגילה ווייטער. מצוה רע"ב, כהן גדול יקח בתולה. ציוה הקדוש ברוך הוא שישא הכהן גדול נערה בתולה לאשה שנאמר ואיש אשה בתוליה ויקח הסגן ממשיך מלחמה בכלל. אז א כהן גדול טאר נישט נעמען אפילו א אלמנה אויך נישט, אלמנה איז דאך נישט קיין פשוטע זאך, א אלמנה דער מאן אויבן ער איז מקפיד אז זי האט חתונה, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך אז די גאנצע אלמנה זאל חתונה האבן, ס'איז דא א תיקון אלמנה, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך אלמנה זאל חתונה האבן, על כל פנים דער כהן גדול טאר נישט נעמען אפילו א אלמנה, א גרושה זיכער נישט. און דער לשון אין תורה איז כאילו ס'איז א מצוות עשה ואשה בתוליה ויקח, ווייל באמת איז טאקע דא א ענין אז אז יעדער מענטש און בפרט דער צדיק דער כהן גדול דארף זיין חתונה געהאט, איז דארף ער דארף ער דאך טאקע חתונה האבן און ער דארף נעמען דווקא א בתולה. ווי א סגן ומשיח מלחמה בכלל און די זעלבע זאך נישט נאר דער כהן גדול דער סגן מיט דער משיח מלחמה דארף אויך טאר אויך נישט נעמען א אלמנה. אזוי לערנען אויס די חזל. משורשי המצוה, מה שאמרו חז"ל שאין אשה כורת ברית אלא עם שעשאה כלי, לחם שבא לאחר שעירבה לשם איננו נותנין לו אף על פי שעיקר הטוב שבאדם הוא שיהיו לו מחשבה טהורה ונקיה כי אחר המחשבה ימשך מעשה היפה וכן ראוי למי שעשה הגדול דווקא באשה לקרבן השוחט ואחר סעודתו באשה שהיא קודש קדשים. אזוי מיר שמועסן ווייל די אלמנה טראכט נאך אביסל אויף דעם פריערדיגן מאן, איז כלפי דעם כהן גדול הייסט עס שוין א פגם. ומתוך כך יהיה הזרע שיתן לשם זכר ואינו טהור ובלתי ראוי לעלות בקדושה. והטעם שמשתפגע השערה דכיון שהיא גדולה כבר כל כך, דיותיה כבר נפסדות, ואילו חשבו באחר וקרבן השוחט בא לידי שם בתך בגרה שחר שחר עבדי אבותינו, דערפאר. איז דא א זאך אז דער כהן גדול זאל נישט חתונה האבן נישט מיט א קטנה און נישט מיט א בוגרת, איז זאגט ער פארוואס? ווייל אז בפשטות איז די דארף האבן די בתולים, די קטנה האט נאכנישט די בתולים, און די בוגרת האט שוין נישט די בתולים. איז אלעס דא סודות אין דעם, וואס איז די פראבלעם, זי איז דאך נישט קיין גרושה, זי איז נישט קיין אלמנה, זי איז נישט גארנישט, איז ער דא מסביר עפעס ווייל ווייל. אז זי איז שוין א בוגרת און זי האט קיין אפילו זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט האט זי שוין דעות נפסדות און אפשר האט זי שוין געטראכט אויף א צווייטן ואולי כבר חשבה באחר. וכל במחשבתו בו, ווי מ'זאגט א אלטע באק א אלטע מיידל איז פארן כהן גדול איז אויכעט א פראבלעם. אפילו בפועל האט זי נאכנישט חתונה געהאט מיט קיינעם זאגט דער חינוך, אבער זי האט שוין אפשר געטראכט אויף מענטשן, זי האט זיך שוין געטראפן מיט מענטשן, איז מילא די בגרות אפילו זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט איז אויכעט א פראבלעם, ועל דרך שאמרו בתך בגרה שחר עבדך ותן לה. מ'רעדט שוין נישט פון א בחור וואס קומט בן 18 לחופה, רבי חיים קנייבסקי פלעגט זייער מחמיר זיין אין דעם ענין, נאר אפילו ביי א בחור מילא איז דא מצות פריה ורביה, בעיות פון קדושה, אפילו א מיידל וואס איז נישטא אזוי ווייט די אלע בעיות איז אויכעט בתך בוגרת שחר עבדך ותן לה, מ'ווארט צו די רצון השם א בחור מיט א מיידל יעדער א וואס אז מ'זאל חתונה האבן ווי פריער ס'איז שייך און לפחות 18 לחופה. זאגן אביסל אין די מגילה ווייטער. מיר האלטן נאך, מיר זאגן דאך, האבן דאך שוין געשמועסט פון דעם באריכות, אז די סעודת אסתר דרייט זיך נאך די אלע טעג, ווייל לפי לפי די לפי די תרגום אז ביום השלישי מיינט מען די דריטע טאג פסח, און די דריטע טאג פסח איז געווען נעכטן איז געווען די ערשטע סעודת אסתר, היינט די פערטע טאג פסח איז געווען די צווייטע סעודת אסתר, לפי דעם תרגום האט מען געהאנגען המן דאס איז געווען היינט. על כל פנים דער ענין פון די סעודת אסתר דרייט זיך א גאנץ פסח אפאר טאג וואס ס'דרייט זיך חוץ די ענין פון פסח דער ענין פון פורים אויך. ותאמר לזרש אשתו לכל אוהביה יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר ימול המלך וישא את מרדכי עליו ויאמר המלך למשתה שמח וייטב הדבר לפני המן ויעשו העץ. ווי דער אייבערשטער פירט צו, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל. ימח שמם די בונים החפשיים, צו די אלע אנדערע רשעים וואס זענען געווען במשך די דורות, זיי קענען נישט טון וואס זיי ווילן, נאר וואס דער אייבערשטער לאזט, וואס דער אייבערשטער פירט צו, אפילו ס'איז נישט רצון השם באמת, אבער דער אייבערשטער פארשטייט אז ס'קומט אזוי. בסופו של דבר יכין רשע וילבש צדיק, המן האט אלעס אנגעגרייט, דער עץ גבוה, און דער גאנצער ענין פון משנה למלך וואס ער איז געווען, אלעס איז נאר געווען א הכנה פאר מרדכי הצדיק, און דער גאנצער עץ איז געווען פאר זיך אליין. אלע זאכן וואס זיי קענען מאכן, אין די ספרים הקדושים שטייט, כ'האב עס אליין אויך געטראכט, די בחינה פון יעשו עץ גבוה 50 אמה, המן דאס איז דאס איז דער נ' שערי טומאה, וואס ער איז אנגעקומען אין זה לעומת זה, און מרדכי הצדיק, דעמאלטס הייבט זיך אן דער חכם עדיף מנביא, אין נביאה האט מען נאכנישט געקענט זוכה זיין צו נ' שערי קדושה, אבער אין די חכמה וואס איז נאר בגדר השגה, דאס איז רבי עקיבא, קען מען שוין משיג זיין נ' שערי קדושה אויכעט. יעשו עץ גבוה 50 אמה. ובבוקר ימול המלך ויתלה את מרדכי עליו, רעדן שוין די ספרים הקדושים, אז פורים יעדער איד האט א כח צו זאגן פארן אייבערשטן כביכול וואס צו טון. על כל פנים, ובבוקר ימול המלך ויתלה את מרדכי עליו ויבוא עם המלך למשתה שמח, ס'קוקט ממש אויס ווי ער איז ממש ממש דאס, וייטב הדבר לפני המן ויעשו העץ, אבער בסופו של דבר די אלע זאכן דרייט זיך לטובת ישראל. דערפאר אידן אז זיי טוען תשובה, טארן זיך נישט דערשרעקן פון גארנישט, ווייל אלעס קוקט נאר אויס כאילו, אבער באמת באמת דרייט זיך אלעס אפילו דער טבע אלעס לטובת ישראל. נאך אסאך זאכן אין דער תרגום כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, בלילה ההוא זאגט די הייליגע תורה נדדה שנת המלך ויאמר להביא ספר הזכרונות ויהיו ויהיו נקראים לפני המלך. האט געדארפט שטיין ויהיו נקראים, ויהיו נקראים בלשון עבר, אז ס'איז שוין געווארן ווען דער אייבערשטער איז מחליט אפילו מ'זעט נאכנישט דא, אבער די עיקר איז אויף יענע וועלט איז דאס שוין געווארן. בלילה ההוא, זאגט רש"י, איז מיר ווייסן אין דעם פיוט זאגן מיר אסאך אז דער בלילה ההוא דאס איז געווען כאילו ביים סדר נאכט, אבער מיר האבן שוין גערעדט אז לפי חשבון קען עס נישט זיין בשום אופן אז עס איז געווען ביים סדר נאכט, ווייל דאס איז געווען צווישן די ערשטע סעודה מיט די צווייטע סעודה, און דאס איז נישט געווען ביים סדר נאכט, ווייל לויט די גמרא. אז ביום השלישי מיינט מען פון י"ג י"ג י"ד ט"ו, ובלילה ההוא געווען מוצאי ט"ו, קען זיין אז עס איז ריכטיג צו זאגן דער פיוט דער פיוט ביי די צווייטע נאכט יום טוב, אבער על כל פנים די ערשטע נאכט יום טוב זיכער נישט. און בפשטות אז ביום השלישי מיינט י"ד ט"ו ט"ז מיינט ט"ז, איז דאס געווען מוצאי ט"ז, און לויטן תרגום איז דאס געווען מוצאי י"ז, און וויאזוי שטימט דאס וואס מיר זאגן אז בלילה ההוא נדדה שנת המלך אז דער נס איז געווען ביים סדר נאכט? דער נס איז נישט געווען ביים סדר נאכט, לכל היותר ביי די צווייטע סדר נאכט, ביי די ערשטע סדר נאכט זיכער נישט, ווייל ביי די עיקר ליל שימורים וואס דאס איז די ערשטע נאכט איז דאס דאך זיכער נישט געווען. און וואס הייסט עפעס דער נס וואס מיר וואס מיר זאגן אז דער נס איז געווען ביים סדר נאכט? האבן שוין געשמועסט באריכות ואין כאן המקום להאריך, אז אוודאי דער בלילה ההוא נדדה שנת המלך בפשטות איז טאקע נישט געווען ביים סדר נאכט, ס'איז געווען חודש ניסן, דאס יא. אבער ס'איז נישט געווען ביים, ס'איז נישט געווען ביים סדר נאכט. אבער די עיקר מיינט מען דאך נישט אויף די וועלט, די עיקר מיינט מען אויף יענע וועלט. די עיקר מלך מיינט מען דאך די מלכו של עולם. און דער נדדה שנת המלך הנה לישן הנה לישן שומר ישראל ליל שימורים וואס כביכול דער אייבערשטער שלאפט נישט, אז ס'איז בהתגלות אז מ'זעט ער שלאפט נישט. דער ענין, דער נס דער יש, באמת איז געווען ביים סדר נאכט. אלע ניסים ונפלאות וואס אידן האבן בכח באמת ווערט ווערט נתעורר ביים סדר נאכט. און דא אפילו בפשטות ווייסט מען אויך וויאזוי דער תפארת שלמה איז מסביר אז דאס איז געווען דער חשבון פון אסתר המלכה מען זאל נישט פראווען קיין סדר נאכט, מיט דעם האט מען געמאכט א רעש אין די עולמות. און מיט דעם הפוך על הפוך, און מיט דעם איז געווארן דער נס, בלילה ההוא מיט דעם וואס די אידן האבן נישט געפראוועט קיין סדר, איז נדדה שנת המלך האט מען מעורר געווען די הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, מיט דעם וואס אידן שלאפן נישט ביים סדר, ביים סדר טאר מען נישט גיין שלאפן, כל זמן מען שלאפט נישט איין, און און מיט דעם האט מען אויפגעוועקט דעם אייבערשטן כביכול כביכול, און מיט דעם די ישועה באמת האט מען ממשיך געווען ביים סדר נאכט. נאר א נארמאלע יאר איז מען ממשיך אלע ישועות דווקא אויף אן אופן פון שמחה. אבער דעמאלטס איז געווען אזא קיטרוג וואס האט געמוזט זיין בסוד הפוך על הפוך, מען האט געמוזט מאכן עפעס א עקסטערע באלאגאן. בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזכרונות דברי הימים, דער אייבערשטער האט געהייסן ברענגען דעם ספר הזכרונות דברי הימים, זיך זיך דערמאנען, אז ליידער יענע יאר האט דער אייבערשטער נישט געהאט די סדר נאכט, אבער לאמיר זיך דערמאנען די אלע דורות וואס די אידן האבן געפראוועט דעם סדר נאכט, און מ'איז מחיה דעם אייבערשטן אפילו אין גלות, און ליידער די יאר האב איך עס נישט, און דווקא מיט די צער און מיט די בענקעניש איז דאס געווארן. ויאמר להביא את ספר הזכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך. און באמת איז טאקע געווארן כל האומר דבר בשם אומרו, מען האט דעמאלטס מזכיר געווען ווי אסתר האט נישט גענומען די קרעדיט פאר זיך, האט אוועקגעגעבן די קרעדיט פאר מרדכי, און מיט דעם איז טאקע געווען מביא גאולה לעולם. זאגט רש"י נס היה, דאס אז וואס מען רעדט בפשטות אחשורוש האט נישט געקענט שלאפן איז געווען א נס, אבער יש אומרים אז ס'האט א פשט בפשטות אויך, ס'איז דאך בדרך הטבע ס'מוז זיין מלובש בפשטות אויך, אז שם את לבו על שזימנה אסתר את המן שמא נתנה עיניה בו והרגהו, עפעס מאדנע, עפעס געפעלט מיר נישט וואס זי ווערט עפעס דא א חבר'טע פון המן אינמיטן, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות, זיי האבן זיך פיינט געהאט, און שמא נתנה עיניה בו והרגהו. אבער אוודאי מיר שמועסן, ס'איז לאו דווקא אז אסתר אליין האט געוואוסט פארוואס זי רופט המן, נאר ס'איז געווען ותלבש אסתר מלכות, רוח הקודש וואס האט נישט מיט שכל. אבער דאס איז געווען די דאס איז געווען איינע פון די כוונות פון אייבערשטן אין סוף, וואס איז געווען דער ענין פון הפוך על הפוך, אדער אתחלתא דגאולה בדרך הטבע אויף אזא געמיינעם אופן ס'מוז זיין הפוך על הפוך, ונהפוך הוא. להביא את ספר הזכרונות. און מיר ענדיגן מיט א דבר טוב, מארגן מיר רעדן די רש"י באריכות להביא את ספר הזכרונות, וואס רש"י מסביר בפשטות וואס איז געווען להביא את ספר הזכרונות, אבער מיר רעדן די עיקר איז טאקע להביא את ספר הזכרונות למעלה, ביים סדר נאכט דערמאנט מען די ספר הזכרונות פון אלע גוטע זאכן דברי הימים וואס די אידן האבן געטון במשך די דורות, ויהיו נקראים לפני המלך, דערפאר די אלע ניסים ונפלאות וואס איז דא בכל שנה ושנה, מ'וועט נאך רעדן ביי די הגדה באריכות, איז ווען מען איז בכח ממשיך באמת איז ביים סדר נאכט. די ענין פון שלא כדרך הטבע דאס איז סדר נאכט. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע יעצט איז נאך פסח און נאך דא די בחינה פון סדר נאכט, די גאנצע פסח איז די המשך פון סדר נאכט, און טאקע ויאמר ס'זאל זיין מען זאל מעורר זיין די בחינה פון נדדה שנת המלך ויאמר דער אייבערשטער זאל זאגן להביא את ספר הזכרונות דברי הימים וזוכר חסדי אבות ויהיו נקראים לפני המלך און מ'זאל ממשיך זיין נאך יעצט נאך בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל בקרוב ממש, דער אתחלתא דגאולה בדרך הטבע איז שוין געווען, יעצט זאל מען זוכה זיין צו די גאולה שלימה, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרים מישראל, די בנים החופשיים מיט די טרייפענע מדינה, פי פי זאל מען זוכה זיין צו די גאולה השלימה אויפן גוטן אופן, משיח בן יוסף און משיח בן דוד, זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.